Nyob zoo ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus kws uas txhua txhua lub sij hawm kws nej txav los saib kuv cov video ntawm no yog. Yog koj txhua txhua lub sij hawm no kuv yuav los tham txog ib tsob txiv kws uas nws txiv tau zoo tshaj. Xws li ib thaj tsam ntawm no yog tej tsob no yog tsob txiv, txiv npaws na, lus Nyab Laj hu ua npaws no xwb tab sis yog hais txog lus Hmoob kuv kuj tsis tau paub thiab yog. Yog koj nyob rau nej lub teb chaws lossis txhua qhov txhua chaw qhov twg, yog tias muaj cov npaws, tsis hais lub teb chaws twg, yog tias muaj no cov txiv no hais lus Hmoob li cas kuv kuj tsis tau paub thiab. Tab sis cov no yog lus Nyab Laj, xws li peb teb chaws Viaj Nam no lawv hu npaws yom. Tam sim no kuv los tsom rau nej pom kiag tsob txiv tib lub zoo no xwb. Cov no muag li ib kis, ib kis yom, xws li lawv yuav li 150, 150 txheeb. Yog txawm yog nej lub teb chaws nyob rau qhov twg los thov nej cog cov txiv no ho los ntaus tis nyav qhia rau kuv paub thiab. Cov txiv no na, tej lub mas loj loj li no nkhaus ceej no xwb cov phooj ywg. Txawm hais tias txiv los sis tib neeg los yeej muaj lub loj lub me, yeej muaj txaj loj txaj me, xws li txaj nkhaus, xws li tej txaj yiag, kuj muaj huv tib si na. Cov no noj qab kawg li, xws tej lub no me me. Tab sis cov txiv no noj mas yeej qab kawg yom. Yog tias nej lub teb chaws los sis nyob rau qhov twg yog hais txog lus Hmoob kuv kuj tsis paub tias lub txiv no hu li cas thiab. Thov nej ho qhia, vim hais tias cov txiv no kuv tsis tau paub hais tias lus Hmoob nws tau hais cas kuv tsis paub hais rau nej paub. Tab sis yog tias muab hais txawv li lus Nyab Laj no lawv hu kuam npaws. Tsob txiv zoo li no xwb, nplooj yeej zoo no. Zoo li no xwb. Ntawm no ho yog ntawm peb lub huyện Đắk Nông yom. Tej teb chaws no xws li ib thaj tsam deb qhov mus pom no ib huam thuaj huyện Đắk Nông tag nrho. Tej no yog hnub no kuv ho mus ua zog yom, mus ua zog pom tej txiv no loj loj kho siab kawg li. Xws li ib tsob no, hnub no cov hauj lwm uas kuv yuav tuaj ua yog thob qhov ntxoj xwb. Xws li tsob no, hais txog tsob txiv no ib tsob tsob twb muaj txiv ne, tab sis xws li tej tsob me me no nws kuj tsis tau txaus caij muaj thiab. No xws li cov ntxoj no fab no es kuv ho ntiav zog, kuv ho tuaj ua zog, ua lub neej tsis muaj nyiaj li no xwb yom.